minu meelest me ei peaks täna tegelema kosmeetiliste parandustega, kuivõrd põhimõtteliste nagu muudatustega maksusüsteemis. Kui vaatame meie lähiriike siin, eks ole, Lätit, Leedut, Soomet, et siis me oleme kindlasti palju vähem neid muudatusi nagu riiklikul tasandil teinud ja me ei ole enam väga konkurentsivõimelised. Et väga paljud ettevõtjad Eestis siiski panustavad hetkel Eesti turule. Ja ma arvan, et see vaevalt on selline pikaajaline lahendus, et ikkagi tuleks järjest rohkem ja rohkem silmad hoida lahti eksportturu jaoks, et ma arvan, see on pikaajaliselt ellujäämise võti. Et see just haakub nagu siukse Eesti talupoja mõistusega, et ilmselt et mingi aeg see talupoja mõistus on meid hästi kaugele viinud, aga see kindlasti paneb piirid ette. Me olime innovaatorid 10 aastat tagasi, täna me seda ei ole. Majanduskeskkond mitte ainult Eestis, vaid ka ütleme, kogu Euroopas ja maailmas nõuab ikkagi uusi lähenemisi ja innovatiivsed lähenemisi. No, et kui me ikkagi kõik tahame ise täitsa ära teha, et see on kõik, kui me oleme jah, päris niimoodi iseseisvad ja autonoomsed, aga ütleme, et mõisnikud kuidagi tegutsesid teistmoodi, et nad ei tahtnud kõik ise ära teha ja neil oli hoopis lahedam elu. Ehk siis ma arvan, et siin võib mingi võti peidus olla.